Mheshimiwa Abuga MCA we ward ya Bogusero goje gusabanga nchuno Mheshimiwa Bogusero amagania ne gusokugani kwane nkuringa akiyare ko babuya tutige amangana gusamari ogitogende tase county itu ya Kisii tuchage ko focus samangana ya magendo unabono instead tu arenge guchago discuss amangana impeachment ya Mond'a. According to me na feel tinga kanga tu aroja go discussing ngakibeza chigotoka turi kira abana chipasa baire school secondary tucha kuburania maswari nga employer ya iranisi ngai tu ikiria mangana ichipa. I want to request umugabana of Kisii County umuske honorable Simbarati according to me and uno monto litore asepati ya monere ya ODM onare ko request nga chisabali ejiga cha impeachment ya Mond'a nchiko tokonye woni gendo gira tokonye no kurigenjira nga gitokonya abana baende school turigenjira nga gitoko agajira abanyabyasara chipara erinde babebu ko transport ibintu byabasengerere ndonge tobebu ko agajira abana ba ECD biras erinde abana kembure ucha gotwa itakwamba bwatase bakwiga makoba gosoma banga. This is not the right time ya campaign bado ntubwate miaka ngete totumago sa engaki campaign oni gatutige bipindi ebingi tutiga mangana mange twira nenze twekanya tuchaye kuriyo murembo Kisii County. I want to request and I want to plead with the governor arangeri Mond'a as the deputy governor waikarasense. I know and I want to believe nga ngogenda bare Senate as from tomorrow onwards bono riswari ndiri assuming bono Mond'a uchire Senate ekina gerigia asinyiro gose kiabere withdrawn iranira as a county murembe kibago je gutwara uno mugabana no deputy a solution yengia ebarenge kurigia enjira basorwa mangana ya kenyomba gose ntuna bagusi kende gaki na gavana rinde kare naba pastor nanda kameki press agateba nga ere uno mugabana oitabire nkurangiria araba MCA bae amamang the MCAs. Honestly, I want to declare nga njitandangire achikongereza mangana ngakie solution ya Mond'a kuri tinko manyonyo rangire tibari bande ngakiarenge ko babia tutige ko chaga ko ngainiri bake kanisa tutige ko chaga ngainiri tuchage ko ngaina baka abasomba banyasai abarandia nga yani ngenchende nga siasa ero niganiri lakini tiga tusikia mangana anyasai Nyasai tiga tumubege kando na mangana siasa tete kubolia ba MCA baito nima yatenga mambineli tukobata yetego ko ere vote eliyo korusyo mo deputy obisi kwa sabanga so wanja kweno mwa nkonyara koranye tineni enyomo konyetenenia togambe tororo lyogo seire mumroli Dennis ogoseire osentogambe nere na bali bande bonse bagoseire toro sentogambe tonyole solution nali egente kwenye kego tenia assembly getenese senate na botogo konya kurwalia iyo tiliango ja kubalina kenakyo abarayi abande barure Nairobi abande bali na chindege na nche naru Nairobi bono mambia nate barasi manke sengenchi bandangeli igonko bolinga 20p tosabirane toros gusi yetebengia na lia magendera ragenda menti ya gavana goteba nga gosieka nga ine kawaida na bonta gete goteba nga uno gosuko bana amamangi the leaders ba Kisii County ekerengo genda se ward yane na injengo boli gunduri swali nga ingi yegara toko ba 47 out of 47 tigatorigi enjera to improve ko rwabo. I want to understand na endenta gete goteba ngegentege ogosieka gwito honestly in terms of development tigato be honest na ande to erese because yabantu mbategerete na ende mbaligerete in terms of development ntoraba ebo gukora unigasi ni because you realize unanje bone ward yane chiparanchi ajage to isatu echi already chitaraba complete mpaka bone na there is no way chibesa kirara kana ngutumega jire unless yo mo contract okore gazi abebo wakano. So the moment ya wagano bono no en control of budget na yagumanga absorption of funds ya tumetukisi ya tumeki igorende onta gete ko withdraw statement ina endo nyongo teba igo nje onta gete ko musabira nga to avoid ko unnecessary statements yogo teba nga nto isa negete ne nambil tore 47 out of 47
abana ntobo expect bachaye kwirana stage school ase bari bayithi after mu I know as from Tuesday onwards ngoirana bare school lakini bono riswari riane rinene nkwiguri ndiringa abana nkwirana bare school intuna abaiburi kiwe sanjire baganiri kuri guche pasana. I remember governor nagendete round akabana chifomu abaiburi chifomu bagaichuria. We expected them by now etoke USA chavere tayari rinde turikira abana chicheck kuba kwirana kuri after mu bakoba guchi school. It is unfortunate thing agwikira ri tukuria rero nturaba epoko rikira abaiburi chicheck. Lakini ari ngoje gusabanga nchuno mheshimiwa Bogusero amagania ne gusukugani kwa nenkuringa akiare ko babuya tutige amangana gusamari ogitogende tase